is born. Oh, night divine, oh, night jadi dari phone. Cek, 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 Dah. cek.
Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Tung maselas doroha mamereng hari burota marpungu bornginon. Dia do mangojar rohamuna marpungu, aha dihirim rohamuna sian parpungu tahun. Molo ido situhu ni rohamuna, mangido panggabean parhorasan sian amata debata, sai sahat manauli, sahat manadenggan dihita saluhutna, laos pabuah hamuma, akup ni nauli, akup ni nadenggani, di loloan na marhabadeonon. Imatu amang pahadunani, asulun bahani yang kami debata, saya nasi kotas orang, salut ajokopi, asopi kami kita, kami waktu Allah mitodina. Tunggodang ko pagkiwanami, sumapina ni kamakoman ng makanda, jojot hati susah, kaliwilu, masak, osoan, alagok naman o sapon na. Borat ko dihangin na paburhat dan dana maksikola, baru mo imamikiri arga di situ horor. Jojot dan sayos rohan dohot aka amata, yanak penami mau menjalo cipaimot dohotan na asih. Tumasih rohanami, luas yang manosak di mulu, putih amang pahalan nami. Nungatung di paadar hamu, ragam ni nama nosak ngolumu di tikyon, nuaing pe, aka amang raja, dot inang sori pada, ro dihita na pungu bornginon, barita honok kumatu hamu, sada barita nauli, barita lasni roha, hadameon, si hangoluhonoton, dohot si peopon ni rohamuna. Ainu ngatubu di hamu, sabor nginon di huta ni si Daud, si paluai, ima Kristus Tuhani. Dosa
Nunga di begahamu be barita nauli, nunga tubuh Tuhan Yesus, si boan tua, las niroha, haluaon, ibana mamangapuli dina namasa parsoremuna, di panggagatan Betlehem do inganan hatubuan isi paluai, di tadi kondo sangapna, laho manopot hita na di pardangolanon, asa marsangap ibana, marhite ulaonna nabalgai, atong tadda naung di tengah-tengah ta pandondangi, hujau hami mahamu tujolo akka si pagalak lilinon. Hudul Maita Sudi. Shalom, Horas di Tuhita Sudena. Na pinarsangapan amang pendeta resort kami, amang pendeta B Sianturi. Na pinarsangapan amang pendeta fungsional nami, pendeta Pandalen Gultom. Kadongan Parhalado di hari HKBP Bandung Reformanda. Ruas ni HKBP Bandung Reformanda, amang inang naposo bulung, soksongoni anak sekolah minggu, jemaat partisipan yang hadir pada saat ini ke dalam kebaktian malam Advent, malam Natal tahun 24 Desember 2025. Shalom, selamat Natal buat kita semua. Amang inang sekalian, pada tahun ini ada sedikit berbeda dalam kepanitiaan Natal kita. Seperti biasanya di tahun-tahun sebelumnya kepanitiaan Natal itu dari kategorial atau dari sektor. Mengingat tahun ini kita sudah mulai masuk sentralisasi, maka diminta para halado dulu jadi panitia. Jadi nggak bisa semua juga para halado bisa jadi panitia.
ikut juga Inang Soripada atau suaminya daripada Situa, Inang Situa, juga ruas yang tergerak hatinya buat ikut melayani, membantu kepanitiaan ini. Jadi agak sedikit berbeda dari Natal-Natal sebelumnya pada tahun ini. Jadi tema Natal kita pada tahun ini itu diambil dari Lukas 2 ayat 14. Kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Itu tema kita. Dan subtema bagi kita pada Natal ini, jadilah jemaat yang selalu memuliakan Tuhan dan membawa damai sejahtera di tengah-tengah keluarga, gereja, masyarakat, di tengah-tengah gereja dan masyarakat. Itu subtema yang diambil oleh gereja kita, mengingat pada kondisi pada saat ini, seperti kita ketahui, kondisi kita dalam tahun politik, suasana kita yang saat ini lagi prihatin, baru lepas dari tahun masa-masa pandemi, jadi kita harus kita menjaga kondisi agar supaya kondisi kesehatan, kondisi pandemi tidak muncul kembali, dan kita perlu menjaga diri dan suasana pada saat-saat ini. Dan kita diharapkan pada Natal ini bisa menjadi contoh. Dari Natal ini kita bisa menjadikan pemberi damai, baik mulai dari rumah kita masing-masing, lingkungan tempat tinggal kita, tempat kerja kita, maupun di bangsa dan negara ini. Sehingga kita bisa menjadi terang dan membawa damai bagi orang-orang yang di sekeliling kita. Jadikan malam Natal ini dan perayaan Natal ini, di mana sebagai peringatan kelahiran Yesus Kristus, menjadi titik awal bagi kita untuk meningkatkan iman, kasih, dan pengharapan, menjadi pembawa damai bagi seluruh orang-orang dan keluarga kita, dimanapun kita berada pada saat ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus menyertai kita di hari-hari yang akan datang. Tuhan Yesus memberkati. Salam, selamat Natal. Marindi Maita. Jojong Maida. Somba nami madihona tubuho, siri bonda metuwar kinyo, san pasago manuhanamiyo, kamimi. Tapukama ibadah pesta bolun parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Taparade marohata marsomba tu debatata.
marhite-hite goar ni debata ama, Ibana do cuma dihon langit, dohot goar ni Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan goar ni Tod di Porbadia, ibana do mantul hita dapat masing-masing biadat. martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, mau liate ma disobahon rohanami tuho, disungguli hodo hami, marningot balga ni holongmu tuhami jolma. Ai di asii, jala didongani hodo hami jolma nagok dosaon, di leon hodo anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsea, jala dapotan hanguluan hami, namangido mahami nuaing tuho, pasu-pasu ma parsoreon nami dohot ho, asa marhitei lam manahan hami maka porseai ho, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata epistel di parpunguan bodari, parningotan hari atu tubuh ni Tuhan Yesus, tarsurat di Yesaya bindu pitu, mamuka maisian ayat 10 ro di ayat 10 pitu. Akup ni didok Jahoba mamandok si Ahas songonon,
Jadi nina si Ahasma dangolo au mangido asa unang hujuni Jahoba. Jadi Dibaheni apalah Tuhani sadirima mangalehon sada tadda dihamu idama gabe-gabean masada namar baju jala tumbuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Aitagan so diboto dak danaki dope mambolokon najat jala mamilit na denggan tarulang matanoi na nirajaan dina dua raja hina biara munai. Ido sahatna martua doakan atu mangion hata ni debata jala naum peopsa. Amin. Mari dimaita. Liturgi na parjolo panopau ni debata di nasa na adong. Tapayutihut ma liturgi nanayang patorakon barita ni panopau. Sian baritai neng takas botota hasok kalon ni debata naso hatudosa. Sada Musasada ayat 26 dohot 27. Dungi makuling musema debata tolema ita topa majolma tumiru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot akadorbia ro disandok tanoon nang sude gulung-gulung akana mancirir di atas tanoon jadi ditopa debata majolmai tumiru rupana ditiru ahon debata laho manopa ibana bahwa dohot boru-boru nasida ditopa. Sada Musa 2 ayat 7. Dung i dijadihon debata Jahowa majolmai sian orbuk ni tano on jala diulushon tu bagasan bungbung ni gungna hosa hanguluan i gabe martondi na mangolu jolmai. Pesalmen putolu ayat 6 dohot 7. Marhite-hite hatani Jahoba doman jadi akal langit. Jala marhite-hite hosani pamanganna sude aka paranganna. Ibana papunguhon aek nilauti songon timbunan. Akal parataanna do akal lungi dibahet. Psalmen 130 sia ayat 10 tolu dohot 15. Ai hodo na manopa akapiaku ditonu hodo au di bagasan bortiani daina datung buni holi-holiku di jolom ujunatar jadi au si habunian ujunatar sirat au di dalam laut. Yesaya 40 ayat 26. Manaili matamuna dopak ginjang jala idahamu tung ise mana manopa akai tung ise maparuar paranganasi damar bilangan ibana tae manjolu na idi gornabe marguru tu hinagodang ni gogona
jala ibana donasun hinagogo dang tagamon lilis nanggosada. Job 30 sada ayat 5. Tung suranaung marpangasi pangalahaku jalapatu manilu manahopi si pawoto-woto. Job 30 ayat 4. Todini debatan donaung manjadihon ahu jala pangubus ninasu hinagogo panguluhon ahu. Kalau sesada ayat 10 ay marhite sian ibana do ditompa saluhutna. Na di bandua gijang dohotna di tanoon. Na tarida dohot nasian taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gomgoman, aka parsuason, saluhutna ido ditompa marhite hite ibana. Jala marhapatean tu ibana. Liturgina paduahon hadabu-dabu ni jolma tu dosa. Nunga itabege barita ni panopaun ni debata dinasa na adong. Nunga tapa husor-husor di bagasa rohata relevansi dohot aktualisasi ni panopaun ni di bagasan ngoluta tiap hari. Tabege mamuse hadadabu ni jolma tu bagasa dosa dohot panghorhorna tu ngoluta tiap hari. Sada Musa tolu ayat sada sahat 2. Alai ulok do na umbisuk sianasa na manggulmit di ladang. Akana jinadihon di debata Jahova. Jadi didok mamandok boy-boy. Ate hetongon do didok debata. Naso di panganon muna sian saluhut hau akana di poraon. Dungi dina boy-boy. Mamando ulok. Jadi do panganon nami sian paboy di hau akana di poraon. Sada Musa tolu ayat 7. Dungi tonggor ma mata nasida na 2, diboto mana marsaya mara nasida, gabe di somotima bulungni au ara bayan sabuk nasida. Salmen bindu 50 sada ayat 7. Tongon do di bagasan hajahaton do au tubuh. Jala di bagasan dosa dijakon dainang au. Rom tolu ayat 10 to. Tanoman nangangang do haru-haru nasida. Napo toto hondo dila nasida. Bisa niulok dari do ditoru ni bibir nasida. Rom tolu ayat 10 sahatu 10 pitu. Hamagoan doho tapur suhondo di dalam nasida. Ia dalam hadameoni dang diboto. Rom tolu 10 walu dohot 20 tolu. Dang marhabiara ni debata rohana sida. Aidang adong imban di tung salhut do nasida mardosa, jaladang dapat pujion ni debata nasida. Rom 5 ayat 12. Di baheni song nabongot dosa itu pertibion marhite sian sada halak jala marhite hite dosa roh hamatian. Songoni sahat hamatiani tu salhut jolma ala sude nasida mardosa. Jakobus sada ayat 15. Jadi dung majakon sakasakap ni narohai ditubuhon ma dosa. Alai dung gok dosai ditubuhon ma hamatean.
liturgi na patuluhon, baga-baga haroroni si palua. Nang penang songoni jorbuk ni dosai, diasi itu hatta dojolmai. Ido bahen, di baga-bagahon haluaon tu portibion. Tabegema i di liturgi na patuluhon. Sada Musa tulu ayat 15. Jala baheno kuma perbadan mudohot buru-burui, rodi pinoparmu tu pinoparna, gabe mangali satun ulum, gabe parkukuton nama tabihulna. 5 Musa 10 ayat 15. Panurirang sada songonawon pat tidak peni Jahoba debatam sian tongotongami, sian akka hanggim ibana tama tangonomuna. Mika 5 ayat sada. Alai anggoho ale Betlehem Efrata methu dohonian dianggo tumpola jujuro tu akka huta maribu-ribu di Juda. Hape sian hodo harorowan ni nagabe panggonggong di Israel. Jala akka hararowan sian na nahinan sian akka arina robi saleleng-lelengna. Yesaya 60 ayat sada doa ayat 2. Hehe maho marsinondang maho ay naroma panondangmu jala hamuleo ni Jahoba bicar di atasmu. Ay idama haholomo damakukubi tanaon jala hagulapon akka bangso. Alay na bicar nema Jahoba di atasmu jala marsinondang hamuleo di atasmu. Yesaya 60 ayat 3 dohot 4. Jadi dapoton ni akabang so perbiguma panodangmu dohot akaraja madapotos sinodang nong bisar diho. Patonggor matam mamereng humaliang. Luhuk manasida merongoman ro madapot toko. Aka anakmu ro sian nadau dohot akabarum abing-abingonna. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tus hita sada anak. Pape tu abaranna dosugut harajaon. Jala bahenonna guarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama saleling ni lelengna raja ni hadameon. Yesaya pitu ayat 14. Di bawah ini apalah Tuhani sadiri ma mangariosa tada di hamu. Ida ma gabagebe masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Yohanes tolu ayat 16. Ay songonondo holong ni rohani debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana.
Dina paopaton hatu tubuh ni si palua. Saudo baga-baga taringo tu ha roro ni si paluai. Ditatap tu hatta do pardangolan ni portibion. Dang di pasob bujol mai gabe hatoban ni dosa dohot hamatean. Disuruh do anakna nasa sadai tubuh sian sada boru-boru tapi gemai di liturgi napa opaton. Matius sabda ayat 10 walu sahatu 10 sia. Yanggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonoddo. Uju oroani si Josepi dope inanna si Mariai. Gabe-gabean do ibana sian tondi perbadia. Andorang so masih padonohan dope nasida ala parohana bonardo si Joseph namangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirakonon na semoni. Matius sada ayat 20 sahatu 20 sada. Alai dinasongoni dope tahi ni rohana diida madin dipina suruh suarani Tuhani. Namandok tu ibana, oh Joseph anani si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse, aina sian ton di parbadia donat naing tubuh di ibana, tumubohan anak ma ibana, Yesus dogorna, bahenon muma ai paluaonna do bangsona sian aka dosa nasi dabe. Lukas 2 ayat sada ro di ayat 2. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus. Ikon suratan nasa jolma digomgomanna. Pamilangon parjolomai uju digomgomi si Kirenius tanos Syria. Lukas 2 ayat 3 saat 4. Jadi borhatma sasude asa disurati ganum tubona ni pinasana borhatma nang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutan ni si Daud namargoar Bethlehem ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Lukas bindu 2 ayat 5 saat rodi ayat 7. Pasurat tondirina rabdot si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sina nasida gokma arini hanguluana. Ditubuh ma anak buah bajuna di borhosma. Di piakom matu bagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di marmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahatro di ayat sia. Jadi adong mamar borngin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinondang masangap ni Tuhani kumaliang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10 do 10 sada. Alai didok suruani ma tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang dohu buat tua hamuna parsaulian ni disandok bangsui ai naung tubuh di ho sabor ninon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas bindu 2 ayat 12 saat roh di ayat 14. Onma partinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna nabi nohros peak di panggagatan jala topu ma adong dongan ni suru-surani torop akka parangan parbenua gijang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di aka jolma halamoani.
hatu tubuh ni Jesus di Bethlehem mabuan hadameon doho hatiuron Kristus do silehon dami dohot hatiuron nasitong holan marhiti ibana do bui jongjong hadameon dohot hatiuron dirohata dohot portibion juju na songonido sahat tuhita di pesta Natalon naing songon lilinon mahita radi sumiaw diri pajongjong hadameon dohot hatiuroni di tonga-tonga ni akka parbadaan dohot parsalisian dohot di tonga-tonga ni bagasta songon pardomuan ni akka sodang nilinon nahot pasisihon hahulomon tudos tusima hasadaon ni akka na porsyay bui pasisihon akka bada dohot parsalisian sian parsaurata di huria keluarga nang ditonga ni akka masyarakat jongjong mahita salhutna taauhom mahatutubu ni Jesus di bagasan rohatabi jala hohom mahita saluhutna didok Tuhan Yesus ahudo panodang ni portibion na sotu pamardala di nahulom na manghihuton ahu di ibana do tahe panodang ni hanguluan ope borhak mahamu sagion hamu ma panodang hanguluan hatiuroni pabua nang tubuh Kristus Yesus si buan hadameoni. Jesus
Jonjong mahita suri. Nunga galak belilin di tengah-tengah ta, ima hataridaon ni Immanuel. Ibana tuat tu portibion, mangalehon hatiuron, tadda ni pangarmotion na tu ganup jolma. Jakom maibana gabe Immanuel, nama dongani ngolum. Masih jalangan mahita sama hita, ala naung saur damena, dohot holongna, marhite sodang nitu hatta, naung tubuh Yesus turo hatta be. Atong nuaing rap mahita maka tidak kon hapor seotai, songon panghatidak kon idongata sapor seaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, gugur nasa tudusan, au porsea Yesus Kristus, iman ati buhoni si Maria, naga bega-bega serta di Maria, antara sohabu Tuhan. Hidup Tuhan, nama terpajar ibadah, na tuat menuturun di tangan, naik ke surga, amanai pergugur nasa tujusani, isi maibana pemamulak sogot utanoon, au korsear tot di porbadia, dohot ihasani dosa, mulak mangulus sogot daging halak magmati, dohot dihanguluan nasa asura. Amin. Udul mahamud. Molo taparwahon akka namasa dina humaliakta, boy dodohonota namardalan di bagasan haholomon dopehita di partikianon. Lam tujur butna do pangaloho ni hajol maon di patikianon aiso di habiari be debata. Holan ngoluna di portebion na nama di pasari-sari jolmai. Anggo hangoluan sogoti so disarihon. Allah haholomondo na mangurupi ngolini jolma di portibion. Gabe so binoto jolmai manodang dalan sidalananna. Madabu majolmai tu ngolu naso marpakirimon. Dohot ngolu naso marhaporseaon tu debata. Alai dang di loas debata jolmai manotong di bagasan haholomon. Alani disuruh debatama anakna nasa sadai Yesus Kristus tu portibion asa disodangi ngolu ni jolmai bangso na mardalan di bagasan haholomon marnida sada panondang nabolon atong tajakon ma panondang naboloni asa dipabali siya kita nasa dosa dohot hajaharota. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang nabolon, na manodangi pardalanan ni ngoluta, asa unang madabu hita tu jorgong ni sibolis. Tahiuton maibana, panondang naboloni, unang mandibil hita tu siamun, manang tu habirang, ahape namasa di ngoluta, asa ditogu-togu ibana hita, tu hati uron, doho tu hanguluan saliling nililingna.
hita di tengah-tengah ta panondang naboloni, namanodangi hita di sandok pardalanan ningoluta, na terjodoh hita asa gabe panondang di tengah-tengah portibion. Marsinondang mabahen haporseota di jolo ni ganup halak, marhite-hite hata manang pambahenata. Tahanguluan ma holong ni roha ni salur halak, taurupi ma aka nagale, dohot tarbuang, sandok tahaholongi ma aka dongan, songon anak ni damang, ai ido panadahon namarguna, haroro ni panodang boloni tu portibion. Amin. Kor paduan suara sektor onom Cipaganti.
Dameni di batana sumurung sian salhutna roha. Ima mangramoti akka hati-hati. Dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus. Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna damang dainang haanggina pinaribot. Upasat hamima tuhamu salhutna. Selamat hari Natal madihita salhutna. Barita nauli si patu begiota ima di pesta parpunguan mudari di Bornginon 24 Desember 2023. Ima barita nauli na surat ni si Matius di biduna parjolo mamuka maisian ayat 10 sa rodi 20 tapai hutihut ma di bagasan rohatta ganup yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai gabi-gabi adoibana si atodi parbadia adorang so masi padonohan dope nasida ala parroha na bonar si Joseph na mangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama naing sirakonona songoni alai di na songoni dope tahi ni rohana di idama di nipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabi dongammu saripe muse ay nasia todi parbadia do nanang tubu di ibana tumubuhon anak maibana Jesus do guarna bahinommu ay paluaon na do bangsona siyan akka dosa na sidabe masa pesa sudinay asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite siyan panirangna namadok ida hamuma gabi-gabi do na marbajui tubuan anak maibana jala bahinonna guarna Immanuel lapatanna dongatama de bata ido nang sahatna. Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, tentunya kita Bapak Ibu malam hari ini bersuka cita karena hari Natal yang penuh kegembiraan. Itulah hakikat Natal. Artinya bagaimana kegembiraan yang sangat terpenting bagi kita bergembira Bapak Ibu dangadong nasolas rohani sadok portibion diborngin parpunguan di parningotan di hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus ido nanidok ni Paus Benediktus hakikat Natal adalah bergembira dan semua bergembira malam ini menyatakan bagaimana sukacita kegembiraan kita atong patadahon dilas ni roha sukacita great joy kegembiraan kita Bapak Ibu atong masih jalangan mahita siamu doha birak tabi patadahon las ni rohat tabi. Bapak Ibu, Saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Tentunya Allah beserta kita. Dongatama di bata ido nuaing gabe tapis tahun di Bornginon songon tema. Dongatama di bata Tuhan menyertai kita. Tu jolo pe, tu saping pe, tu kana pe, tu balakang pe. Ikon di bata di bagasan Kristus madongata Immanuel dongatama debata kesetiaan bisa juga Bapak Ibu bagaimana melanda siapapun
termasuk Anda dan saya. Kesetiaan rasa salut terbesar di mana manusia ketika mungkin seorang tidak peduli dengan Anda, tidak ada yang memperhatikan Anda, tidak ada yang mau berempati, tidak ada yang menanyakan Anda, tidak ada yang mengingat Anda, atau bagaimana kita pada malam hari ini Bapak Ibu. Apakah kita patut bersuka cita karena Tuhan datang menyertai Anda, semua kita yang hadir pada malam hari ini. Bagaimana perkataan Tuhan beserta kita datang menjadi Immanuel, dalam bahasa Ibrani Immanu. Bagaimana Tuhan dengan Elohim, jadi Tuhan yang datang berimmanuel, Allah yang tadinya kita nyatakan transenden, tetapi sekarang kedatangan Yesus Kristus menjadi Immanuel, imanen, sangat dekat dengan kita, Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih. Itulah arti Immanuel. Idora didok halak Batak, sirungguk, sitata, disihita hudul, disido debata. Artinya di mana kita berpijak, di mana kita Bapak Ibu mardalani pehita, modong pehita, garimarni pehita, disido nang debata di tonga-tongata atong sonang nai hape hita halak na porsea yang mempercayai Yesus Kristus di dalam kehidupannya. Ido molo akaina nama balu didok molo disukun buhado pengalamanmu di hangulwa mo di na sato di na paujukon di na paborhato sikola didok imadah burzuni tuhaki imadah tuhaki nama dongani au seakan-akan hanya milik inatan bebelu ate Tuhan naidang doh dihita rupani. Ima patari dahon bahwa Tuhan beserta kita. Tuhan sudah berimmanuel, Bapak Ibu, Saudara di tengah-tengah ni ngurut tahun atong dang mago-mago berhata ala nunga rotu hatta Yesus Kristus di bagasan nang nguluta. Jadi tadi bagaimana seorang Maria, perempuan yang masih muda belia, yang dikatakan dalam bahasa Yunani parkenos, dalam bahasa yang lain Latin alma, seorang perempuan muda juga. Kita bayangkan Bapak Ibu didok nakin gabi-gabian do nang ibana siato di parbadia. Kita bayangkan Bapak Ibu kalau ada perempuan anak kita 15 sampai 17 tahun lah pada hakikatnya, bagaimana dia mengandung hamil di luar nikah. Hidup mati nebaron kepada anak kami mungkin dia kecelakaan. Enak dia kenapa sunai? Apa sih Pak kecelakaan? Memang kecelakaan dengan mobil enak. Memang moldo atusan ya kenapa sunai? Ala dia menjalin hubungan dalam kekeluargaan belum dinobatkan atau dipasu-pasu. Bodoh song halak Batak idok dak koto di bigi hamu pihak kamanginangi tardigi pinggol di dalam. Jadi hamil di luar pernikahan. Itu juga yang dialami oleh Maria. Bagaimana dengan seorang Maria yang dia harus mengandung oleh Roh Kudus. Hidupannya dicahi halakanate. Siapa bapaknya, siapa bidannya nak daun dan dia tu si banai. Hapur siaun misterion Allah yang kita harus mengerti bagaimana kedatangan Yesus Kristus yang kedua kalinya dan yang sudah datang. Alan hidup maceposado di halak Yahudi. Kalau kita baca di Ulangan 5 ayat 23-24, apabila ada seorang gadis yang masih perawan dan yang sudah bertunangan, jika seorang laki-laki bertemu dengan dia di kota dan tidur dengan dia,
maka haruslah mereka keduanya kamu bawa keluar pintu gerbang kota dan kamu lempari dengan batu sehingga mati. Itulah orang yang melakukan perkawinan di luar yang sah. Jadi dilempari mau batu namikmet, adrasui, harus dia dicelakai, dungi mulai madugut sebelum matahari terbenam, harus dilempari dengan batu-batu yang kecil sehingga mati. Ima dihukum rajam ni Yahudi nang di hati-hai. Atau mulu masaon di rohani si Joseph, bagaimana yang terjadi kepada Maria. Disitulah bagaimana Yosef nabona roha yang benar hatinya, karena dia sudah dalam mimpinya ada malaikat dari surga mengatakan unang alang roham membuat si Maria nagabe dengan saripe muse ainasian todi parbadiado nadi ibanai. Jadi bagaimana dengan senang hati seorang Yosef yang benar. Jadi mulut tabai nanti di hitalak Batak. Bagaimana ketika yang kita sayangi sudah duluan dengan orang lain. Babuhabur junate. Buhabur junate sungguh bawa. Ya udahlah. Apalagi inokta. Unang biamang. Nang minotoi. Nabi hadoi. Buru-buru sungguh dia doi. Bagaimana? Karena itu bagaimana seorang perempuan Maria yang muda tetapi menjadi kelahiran, menjadi rahim asini roha ni Tuhani di ibana, rahim dari seorang Maria kelahiran oleh Yesus Kristus. Jadi takas spesial grace oleh Tuhan dapotan rahim Maria diberkati Tuhan melahirkan Yesus. Ido bandok di gereja Konstantinopel Akamanginang bahwa perempuan adalah rahim dunia. Perempuan hamu ina soripada adalah rahim dunia. Kenapa dikatakan rahim dunia? Karena datangnya kami putra putri adalah rahim dari rahim seorang ibu. Makanya rahim Maria diberkati Tuhan melahirkan Yesus sang Mesias, anak Allah. Alanido takas didok gabi-gabian asa paluon nama bangsona sian nasa dosa di tonga-tonga ni nang nguluta atong ido haroroni tu hatta Yesus lahu paluo kodo amang inang asa gabi jolma na takasita nagabi asa marhay baruon rotu hatta Yesus sian hasangapona dia berkonosis, dia mengosongkan diri dan di ida tu hatta sian hasangapon ibanaro rotu inganan naliaon ke tempat yang paling hina di kandang domba di Efrata, di kesederhanaan bapak ibu saudara dangadong mga lehon parmianan semua mengatakan dalam sensus penduduk semua penuh atong di bara ni pinahado tu hatai di kesederhanaan do amang inang tubuh Kristus, bukan di tempat yang mewah, bukan harus melaksanakan dengan gegap gempita di hotel untuk perayaan Natal. Tahingot di kesederhanaan do tu hatai mian ro nang tu portibion laho paluaho kita. Idama gabi-gabian mana marbajui gabi tubon anak maibana bahenon nama gowarna Immanuel dongatama di bata Tuhan yang sudah berimmanuel Bapak Ibu Saudara menunjukkan bahwa dia turun dari surga rupa manusia. Itulah fakta yang mengagumkan bahwa Allah datang ke dunia yang tadinya di kemuliaan tetapi ke tempat yang hina. Dia mampukan berkonosis
rupa seorang hamba. Immanuel berarti Allah hadir menggembalakan dan menuntun umatnya, manusia secara global, secara dunia. Bapak Ibu, itulah kedatangan Yesus yang berimmanuel, Tuhan menyertai kita. Dongatama nang debata, Immanuel, Allah beserta kita. Itulah pesan Natal Bapak Ibu di malam hari ini. Natal adalah berita sukacita yang sangat aktual bagi kehidupan kita sebagai umat-umat Tuhan dimanapun kita di Indonesia pada dewasa ini, berbicara bagaimana penyertaan Tuhan bagi umatnya secara dunia, bagaimana penyertaan Tuhan secara Jawa Barat dan secara khusus juga HKBP Bandung Reformanda. Tuhan sudah berimmanuel, artinya kehidupan kita Bapak Ibu sebagai berbangsa dan negara, bagaimana kita sebagai umat-umat Tuhan. Apakah kita masih dihantui rasa ketakutan, hancurnya kesatuan dan kebinekaan dibingkai NKRI oleh ulah pihak-pihak yang ambisi kuasa yang mau menggantikan juga Pancasila. Bagaimana Bapak Ibu, Tuhan Yesus yang sudah berimmanuel, bagaimana kita sebagai umat Kristen, apakah kita mau dihantui dengan perasaan-perasaan yang lain? Bagaimana Bapak Ibu kita yang sudah datang Kristus berimmanuel, kehidupan bermasyarakat kita, apakah masih ada? Kita lihat walaupun ada itu tindakan intoleransi yang melarang, yang menggunakan basis agama yang kita lihat sekarang ini, bagaimana kita menciptakan suasana damai, sejahtera, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera atong hasangapoma di debata di gijang tapasama hasangaponi, itu adalah hak Allah. Jangan kita merampok Bapak Ibu, jangan kita mencuri hak Allah. Kita berikan kehormatan, kemuliaan hanya kepada Allah. Dan Tuhan Yesus memberikan kepada kita damai, sejahtera, irene. Itulah menjadi milik kita Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Sehingga dengan suasana tema Natal, Tuhan beserta kita, apapun yang menciptakan bentuk konflik di negara kita, agama dan juga ras dan golongan, mungkin kita jauhkan Bapak Ibu. Bagaimana untuk tema Natal, Tuhan menyertai kita. Dongata madebata di situasi do kondisi saunari mahita akamang ikomargugu hita, dongata madebata mau menunjukkan bagaimana pesta demokrasi tahun 2024 yang akan datang kita jauhkan dengan bagaimana politik identitas, bagaimana kita juga menunjukkan hak pilih kita sebagai bagian dari bangsa dan negara, bagian dari orang yang percaya. Ketakutan itu tidak akan ada lagi, tetapi Tuhan sudah berimmanuel, dongata badebata. Tuhan sudah menyertai kita. Tidak ada lagi tirani Bapak Ibu antara mayoritas vs minoritas, tetapi kita munculkan bagaimana kedamaian di dalam keberagaman, dalam kepelbagaian Bapak Ibu harus kita ciptakan. Di tengah sulitnya mencari kebutuhan, bagaimana kita berjuang mengatakan pasti Tuhan memberikan sesuatu indah pada waktunya. Karena kita yakinkan Bapak Ibu Saudara, Tuhan sudah berimmanuel di kita sekarang. Karena itu bagaimana untuk anak-anak Tuhan,
anak-anak kami, remaja dan pemuda, bahkan mahasiswa, bagaimana Tuhan yang sudah beri-Immanuel, Tuhan menyertai kita. Dirasa ketakutan dihantui, jangan ada lagi anak-anak kami terjerumus kepada perangkap narkoba, judi, minuman keras, yang terjerumus juga kepada hal-hal pelacuran. Karena itu bagaimana diingatkan Tuhan Yesus yang telah beri-Immanuel, Tuhan yang sudah menyertai anak kami, para mahasiswa, remaja, pemuda HKBP. Pertahankan imanmu, karena Tuhan dalam Yesus sudah beri-Immanuel, sudah menyertai kita. Bagaimana dengan para kita semua masyarakat atau pejabat sekalipun, bagaimana kita dengan situasi dan kondisi kita, tetap jangan terpeleset dengan apa yang ada di instansi kita, di pekerjaan kita. Mungkin karena jabatan, karena mungkin bisa terperangkap KPK. Tetapi anak-anak Tuhan, mari Tuhan yang sudah beri-Immanuel di simata pakai na adong dihitai dalam pola kesederhanaan. Jangan takut, karena itu kita diajak Bapak Ibu Saudara, Tuhan yang sudah beri-Immanuel paingotok kita ma di lasni rohata nang di Bornginon, ima gukni lasni rohata nang roh Kristus tu portibor, menjadi logos, menjadi firman, menjadi daging. Tuhan menyertai kita. Dongata madebata, itulah menjadi Immanuel bagi kita. Atong lasma rohata akamang inang mulak sian parpunguan di pesta parningotan di hatu tubuh ni tu hatta Yesus Kristus. Las ido nanggu hatta muse di pesta parjolo marsugut laos marulaon nabadia. Ima tada ni lasni rohata zaman ini garansi keselamatan Bapak Ibu Saudara sudah kita gapai. Atong sonang nai kita bergembira Bapak Ibu, kita bersuka cita karena jaminan kita selama di dunia ini, dan jaminan garansi juga di sorga kelak. Tuhan sudah menjamin kita karena Tuhan sudah beri-Immanuel nunga madongan hita sonari sugut rudi saliling ni lilingna. Amin. Selamat hari Natal buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Martang yang mahita, mauliati marohanami Tuhan. Ho debata naung gabe Immanuel, nadau gabe immanen jonok tuhami. Itu Tuhan di patadaw ko tuhami barite barita nauli sukacita, kegembiraan, great joy di tonga-tonga ningun nami. Di pesta parpunguan di parningotan di hatutumi ali Yesus las rohanami guk nang sukacita kegembiraan ni sudesa dok portibion nang hami pe Tuhan huriam secara khusus di HKBP Bandung Reformandon nung atakas Tuhan hujalo hami Kristus nang gabi logos firman nang tubuh di baran ni pinahan di 2000 tahun nasalpu nunga gabi rotu hami mar Immanuel asaho Tuhan dongan nami di jolo di siamu di hapirang nang dipudi atong dang mabiar hami songon ama ina napos remaja alaho Jesus dongan nami arian doho borngin di sido hali Tuhan mian atong huhaposi hami ma hatamina maju hami nang gabi Immanuel nang dongan muhami ali Tuhan Jesus di nasa partikian di ngulu nami atong huahok kami ma naung manglo jaminan naung manesa dosa dot hahurangan nami nunga tubuh sadahay baruan rekonsiliasi nay baru di hami di harorom Jesus tu portibion lasi ima may maima hami di harompa dualion atong sayguhi Tuhan
Las ni rohanami Arya Dortmorgin di ulaw nami, di instansi, di pargarejuan, di usaho, ng abdi negara, ng di akka perkasihatan, dohot akka na nami remaja na posubulong, ng akka masiswa, aso totong ho Jesus ng gabi Immanuel, ima gugu namin waing sugot, rudi sa liling nililing na mauliate ma rohanami di ho ali Jesus na mabuan haluaw nito hami atong say guhima las ni rohanami nuaing do sugot rudi sa liling na marhite Kristus Jesus na tubo di huta Bethlehem atong mulak mami Tuhan siar parpunguan bodari di parningotan di hatutubi say hutubuhok kami ma di roha to dinami nakaporsyon nami ala ng tubuh ho Jesus di ngulo nami di huriang masyarakat bangso de negara nami nang di portiwon say tubuh mahotuan di nasa gulmi ni ngulo nami homa ali Jesus Immanuel dongan nami dongamu mahami ali Tuhan nuaing sugot rudi sa liling ni liling na amin. Tapuji Tuhan ta tapasahat ma piliata na duminggan.
tahalason hatu tubuh ni Yesusi, adorang semulak hita siap parpunguanon, tamado hita marpada tutuhani, ima padan mamaritahon barita haluau ni, taingok mapabahenan ni akka parmahani, uju majalo barita las ni rohai, mulak do nasida, alai dang dipasip nasida, baritai masih padohan do nasida. Beta mahita Bethlehem, aida masaon, nami nabotohan ituhani utrina. Dung di jalo nasida barita las ni rohai borha doaka, parmahani marsoba tu Jesus, hita petamado sobau taibana, marhite hata, parangi doho parngulota, pabua naung saha tu hita haluau ni. Dipatimbul rohaku do Tuhani. Dung disoba akka parmahani Jesus na tubui, di baritahon nasida do buah-buah hatu tubui, jala sude nau begisa longang bido, siala na hinatahon ni akka parmahani, hitape tamado mamaritahon haluaon, na binuan ni Jesusi asalungang portibion ala ni panidangyota. Tuhan suruh mahami mamaritahon habalgaon ni holongmu. Tatangiak koma piliata ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haro ruan ni saluhut, si leho na dinggan, dohot nasa uli basa, nama uli utus, hupa sahat hami masian, nani leho mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may, gabe uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramuti, asahu parhasia kami pilianon, pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion, buhay marohanami, marhite-hite todim, asalamhu tadahami, gudang ni silehon lehom itu hami, asalam girgir hami madok maulihate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami, amin rak mangidohom mahita, di tangiang hato patay, aliaman hami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tu hami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim.
Selamat Hari Natal madihita saluna. Horas madita.